Constancio, Kuya RV. 13 minutos na nakalabay alas 4. Pinakiana an amon bossing, hin-o kuno ita partner nimo, Ate Sok? Hi Kuya RV, ngini sila hi Ate Ruth. Kay an aton partner in my height. May-ada ngada nira ginplaplano. Taon kay hi Ate Sok, upod man kita hin hadton mga apo. Kay maupay daw man ni Kuya RV kay nagkakaintindihan hira nga hi Ate Ruth. Basta pag-iristoryahan, pagtaga-dekorasyon. Kay ako taga-tan-aw, maaram la kit um-appreciate. Maupay nga dekorasyon. Kay ano yana ita iyo ginkakabisihan? Ikarami didi ha istasyon nga hi Kuya RV, mananarit kami ha iyo. Ito naton pagkareunion, nakasugbo nga kahanginan. Yana nga adlaw han Lunes, Disyembre 22. Iyay, nahingirsas na it Pasko. Ano kuno yana iton aton pagharampangan, nakasugbo nga kahanginan? Siyempre, mga good news. Pero adi naton bugto, kuno it nga nakakalangan. Wara pa talaga. Kapupunas na adto nimo ATM. Kaya la sa asawa, adto pa na't mga kag-anak. Mintras may hangin sa irong, may-ada talaga paglaom. Uy, labi na kay magpapasko. Kinahanglan gud diri mawawara ita mga paglaom, ano pa, hope, love, ano pa tani katulo, Kuya RV? Balitaw, yana ito naton pagka-reunion, yana nga Lunes, sa kasugbo nga kahanginan. Uy, may-ada didi maupay nga paanunsyo adto na PAGASA. Ngan kinulaw liwat kita ngani ngadto han iba pa nga mga website. Kaluoy sa Diyos, waray man gud mga LPA. Sana diri maglubad. Iyay, kay dani may diretso nag-iiba it hanginan na sandrunggan. Pipiton hiton aton i-share adton ira ginatatawag nga Christmas 2025 Special Weather Outlook. Kaya nag-surf liwat kita labot la han PAGASA. Adton iba pa nga mga website, baga nasiring man nga diri gud yana nga evening magigin mapupudos. Uy, kay kagab-i, iyahi, waray bad-an aton mga patata. Duman kamo hit pagpipinabubunog para makapanarit la ngadto han iyo mga ninang, mga ninong, mga pag-aranyaw. Yes, lakip han iton aton i-share yana nga afternoon, itang chat nga pa-like ngan pa-hearts. Adi in paanunsyo han BIR. Sana kuno adi nga paanunsyo han BIR nga ira deadline hiton Pasko, December 25. Nagin holiday da man an 26. Nagin special non-working liwat kuno ati. Para matagan pa hira hin wada kun ano man ita ira mga obligasyon ha BIR. Mas balitaw kay next week, nilabaoy kaya iton bakasyon, it vacay, it mga kawani ni Mano Gobyerno. Pero diri kam upod ngira Kuya RV. Buot na la ngahaw da mainhiya kun mag-iwi, pero diri na day, Kuya. tikang anhit, kay kun Kuya RV diniretso pa, kunta an 26, igindeklarar da man dida hadton mga pagtagaproklamasyon, mga memo circular. Yes, inhilaba gud. Pero kay wara man ig-upod an 26. Sige, aton in sasabiyon, otro unta in bang kamaligbukan adton mga negosyante hini nga iyo tax deadline nga naitumong dida hiton December 25. Pero kay pula man dida ta kalendaryo, the next working day, so that's, ano hiya, Disyembre 26, mga kapatid. Liwat kita good news coming from PESO Borongan City. Ay, kudos ngadto naton mga kasugbo ngadton DOLE Eastern Samar Provincial Field Office. Ira ginmalakalanat nga mahiduhol ngada hadton mga young ones, hadton mga SPACE beneficiaries han syudad han Borongan nga ira mahiduhol baya hadton mga, ano ini, nga mga remittance center. Hadton obligasyon pinansyal, ano, hadton DOLE, okay, magsisirada man it ira mga libro, ita mga mata ni Mano Gobyerno. So, yana adto nga adlaw, ano, Ma'am Cha? Thank you hita nga pa-info. Dana la kami masarit hadton nagpakangisi nga picture. 60 in, 60 in nga mga benepisyaryo hiton syudad han Borongan. Kundi dida pa in hira nagtrabaho hin 20 diyas, nagin kasugbo han PESO Public Employment Service Office han syudad han Borongan, an mga buruhaton nga nasabi nga buhatan, partikular na adton profiling, an pagtaga-labor survey han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan para niyan nga 2025. Take note dida hadto han July ba yun? Sige. Okay, mapait kay may gihap ginpipinamulat nga naadi antes pumakli kita hiton tuig ngadto ha 2026, mahiduduhol na gihap. Yadi pa hin napakiana. Magtaga-senior monthly monetary allowance hiya, eh. Bas, mapakiana kita hiton aton mga kapatid ha CSWDO, di kaya CTO, kon nagirim na ba it hiya. And ngada liwat hadton aton mga my friend. Uy, natikarisyo naman kami didi ha City Hall. Hadton aton nga mga kapatid, hadton may-ada mga propiedades. Sugad ita kaluyo nga pamirik. Uy, kuan ini hiya talaga. Okay hiya mag-invest. Hadton may mga real property, not limited to iton mga katunaan, magtambok nga katunaan, balitaw, higluag nga mga katunaan, mga balay nga mag-anyag. Pati pa machineries, naghinay-hinay na hira hin pagbayad hadton real property tax. Kudos sa iyo, guys. Mga responsable nga mga citizen hit Pilipinas. Kaparte kamo kita hit nation building, hin kita in nagtutuman hiton aton mga obligasyon pinansyal ngada liwat hiton aton gobyerno. Sana kun ati dili tingadto hita mga ghost daman, diri ka daman ada. An aton daman i-share adton ginkabisihan adton aton tinimpaugan adton regular session, ika-26 nga regular session adton amon didi Konseho Sangguniang Panglungsod, and tomorrow magdudumara pa hira hin special session. Sugad na la kami hit didi hin kamangka arisgado. Antabayan ira pagsesesyonan, ambot ngahaw. So, antabayani na la niyo dinhi naman ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Dida hiton aton programa Taramdan, Nakasugbo nga Kahanginan. Nakipahita an iba nga mga programa sugad Sumatistihanon, Good Morning Eastern Visayas. An aton super taking engineer, Kuya RV, ada may ni gina-upload adton mga programa hiton istasyon, didto naman hit YouTube. And para hadton may mga load, di balita may mga load, tapos nakaka-connect hiton free wifi hit DICT, o di kaya hit nga mga pisonitan. Balita o PESONet nga mga tay-aw nga mga barangay, hiton may mga Starlink, Kuya RV. Pwede naman kam para diri kam mahidlaw. Mahidlaw ka dyan. Didi naman istasyon DYS Radyo Pilipinas, ita mga programa hito istasyon. Paki-download na la kamo han app sa PBS receiver. Di kaya hiya mabug-at, diri dako iton kinukonsumo nga espasyo o data dida hita iyo cellphone. Oo, kay nagduruha-duha na mga niya katadton pag iton nga apps, kay sugsugan na napapaul itak cellphone hit kadamo hit. Uy, adi may naton, diri hiya ano eh, diri hiya mabug-at. Tapos, dida naman hit apps, pag na naka-install na kam, i-open it niyo, i-search la niyo didto it DYS Radyo Pilipinas. Tapos, kun feel naman niyo an iba pa nga mga istasyon hit Radyo Pilipinas, ha Luzon, ha Mindanao, ha Metro Manila, uy, ano kamo, makakarinig, magkakaulanigan. Pero kun mas feel niyo adton ito, live streaming, so mas okay liwat. So, damo na yana iton aton na pagpipilian. Diri na limitado la hadton abigon. Adi in mensahe ni Nanay Mirna kay nahidlaw man gud hiya kan Kuya RV. Agoy, pastilan. Pailahit may nagpapaura, sabay ganon. Ipakala nga ni RV. Adi, nasiring didi hi Nanay Mirna. Ay, Nanay Mirna, ito na kanya na partner, an imo favoritism. Oh, yes, damo na in nga napakiana kun san-o an payout han senior. An balita kay iton senior citizen ha syudad han Borongan, may liwat ini hira monthly monetary allowance. Katpeng hit kana national, it nga social pension for indigent senior citizens program. Ngani dida han aton tinimpaugan, kalimbayon. Last week, 18, 19 ba adto hiya? Nga nag-payout dida People's Center. Aw, di, hindi yun. Kanan kuan nga not cash gift. Na mga octogenarians nga nonagenarians. Sana di nag-payout liwat. Sige, an kanan ano ini, LGU, nga pagduhol da man han monthly monetary allowance han mga senior citizen nga diri upod han social pension program ni national government. Sige, Nanay Mirna, nga usa pa naton nga mamita, and pati an mga tita. Ay, ginpapalangga mga senior, si, napakiana, sige, kay was kaluoy sa Diyos. Puhon tuo pa ha Bisaya. Aton itigiribalag nga aton mga my friend, an mag-abi-abihon may tira. Kun ano man nga mga pakiana, mga kasayuran adton aton ginaaro. Uy, na-join na aton hira Agnesia Roses watching from Cavite. Kumusta it iyo panahon? Sugad man hi Mary Ann Afable. Merry Christmas, ate. Shout out nga diha Barangay Kalingatngan. Kumusta kam dida Kalingatngan? Ngan sugad man ni Christina Adaw. Good PM, Ate Shok. Good day and Merry Christmas po. Pa-greet han mga taga MPS Maydolong, as in Municipal Police Station. Uy, kumusta kam dida? Paki-regards na la hita i Yorme. Kan Yorme Borja, syempre. Ngada liwat kan Vice Mayor kan Doctor Garfin. Merry Christmas po, mga sir, especially kay Sir Danilo Apilado. We miss you, Daddy. Ingat lagi. Di balitaw, kinahanglan kita maghihirot. Ilabi na, sugad pa han mga aton mga patata, uy, kan pagpipinabubunok. Kay hin nananarit kam danay tigda na tarias para han mga mother bells dyan, mga tita, mga tito, mga fatherland. Una ni iti mga patata, mga magsasadok. Usa pa ini pagsadok, uy, kan, barbata pakat na, di makat na, pulanos man lakat hin mananarit. Maupay man it nahuhumoy. Pagtikalagas na ba, di na nailob it. Di na nailob it rabi nga lawas. Udog, waray na paghaharampangan ngan diri, diri magpiyaw, tiya Nanay Mirna. Sige la kay pinanininiguruhan na at nagbuburab lagi ta intawon, it taga-fiscal, Nanay Mirna, hira Sir Edgar Fabula, tapos pati an mga opisyal, ano, hira Ate Claire and company, and sugad man an taga-OSCA, hira Ma'am Virgie, siyempre, adton mga Barangay Senior Citizen Association President, ngan han mga opisyal, ngan han mga taga-CSWDO and CTO. Sige, tomorrow puhon. Sana makakuha kita hin positibo nga response. Basta an aton la hinbaroan, an didi han pagsesyon han hadi, iyan na may didto gin-approve nga appropriation ordinance para adton monthly monetary allowance adton mga senior citizen. Siring ni Ate Virgie, kuan adto hiya, an ginkikinahanglan pa at nga pundo. Sa adi naman nga aton my friend, nalangkag na daman, ano kunat nasiring mata niyo balita. Nga okay na an CNI. Ano pa at an usa? SRI, ano pa nga mga I, tapos an PI to follow pa kunta tiya. Sige, pag na natra-traffic kay, uy, maton nga an mga motorista, naton dida pasensya, oh, kinahanglan naton pahilabaon kay hi Kuya Kurt. Tikang didi hita Barangay Sungko, yes, dida ta ira, okay, Sungkoanan, madam, iti Kuya Kurt. Ngada an iya hingada, tipasawang hiya, ngada an iya pag-abot hita may Eagle Star anay. Inabot kuno hin sobra 30 minutitos. So, damo, ano, ito naton, mga shoppers, dara man gud nga yana, kay Pasko na. Sige, Nanay Mirna. Sa makakuha kita hin positibo nga baton. Basta an aton la, hin babara nagbabarublig it hira. An mga hindadabihan naton, an nga mga kawani, Aljo Borongan, and adton iyo magkalalain nga mga organisasyon hiton senior citizen. Yes, it sadto nga holiday advisory. Uy, damo may nga mga, ano iyan, holiday. Hilaba itam bakasyon, vacay, it mga kawani ni Mano Gobyerno. Pwede, siyempre, karami Kuya RV. Kuan la itam holiday. Biyernes Santo ngan hin Sabado de Gloria. Nalagyan gin-offset kasi waray man hi Mano Gobyerno overtime pay. Oy, nasiring didi Ate Merle Kabanatan, shout out, watching from Saudi Arabia. Uy, kumusta ka dida Saudi? Merry Christmas po dyan sa Pinas, especially my family. We're dapit, Ate Merle Kabanatan. Uy, damo it Kabanatan ha Llorente, ha Lanang. It better half ni Iroy, hi Sir Kabanatan. Waray man makukuha, magmukmok ka sa eskina. Ipakita sa kadam-an ang problema, kayang-kaya. Nga tanan nga butang sa kalim. Bati ko kasi Kuya Charmel, bagan tumuro. Namupudpud na kuno niya. Asya na, sige. At least, may name pa mamlaton. Namon walay na. Kalipay ipadayon. Unta kada adlaw Pasko, kada adlaw. Basta, Charmel, mapila na la kam. Kamurayaw sa kada tawo. Kay Pasko na, maglipay na kita. Ayaw na gad kita sa mga tipa-tipa. Pasayloon ta kay Pasko an aton mga kontra. Magrayag kita, maglipay kay Pasko. Yes, kurikis ka dyan. Ano kaya daman ita, no, Kuya RV? Iton bertud hit Pasko. Basta hi kita, it mga Pilipino, mga Christians, bisan pa nga diri Christian, nagrarayhak, ano kaya ita hit bertud? Maliban na la hin nga pagtaga-commercialism, ano, hita Pasko, aton daman inaabat. Kaya adi, tagan naton hin uwada, adin pahinumdom ha adton BIR, Bureau of Internal Revenue, antes pa man naton i-share adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA, ilabi na adton ira igin-share nga weather outlook. Ano ba adton magigin kamutangan hiton aton panahon dida hiton Kapaskuhan, that's 24 and 25 Disyembre. Unahon ta la anay adin pasaka ni Mano Gobyerno. Tax deadline, December 25. Para ini ngada han aton mga kasugbo nga mga entrepreneur, adi adton pahinumdom ha iyo han Bureau of Internal Revenue, Rentas Internas, adton Revenue District Number 86, and dinhi ha aton nga Eastern Samar, pirmado ini nga paanunsyo hiton aton Assistant Revenue District Officer ni Ma'am Catalina Torla in behalf hiton aton RDO kan Sir Attorney Vicente Tadi. Submission adton iyo quarterly summary list of sales or purchases or importation by VAT registered taxpayers, non-eFPS filers. Para han fiscal quarter ending November 30, 2025. So, nasiring didi next working day. So, it next working day hiton December 25 is December 26. Asya na adton iyo magigin tasasyon hadton iyo ini pag-settle nga iyo obligasyon ha BIR, kay waray man niya hiupod hadton mga announcement. Balitaw hadton mga paanunsyo hinan special working day adton 26, ugaring an 24, kan lugod hiya, waray pasok. Pero it 26, may-ada pasok an mga kawani ni Mano Gobyerno. E-filing or filing and e-payment or payment hadton BIR Form 2550Q. Maaram na kami hin kun ano ini hiya, so next working day liwat, December 26 na, kay holiday may 25. Parehas liwat adton pag-settle niyan BIR Form number 2551Q, next working day liwat. So take note, ano, iton di kaya just, taya kaya iton na magnegosyo. Namit it gintutuman nga mga obligasyon. Ngani didiya ha City Hall, adton aton mga kasugbo nga mga negosyante. Ilabi na, di ba, hita ira pagkukuha hit business permit, lakip iton hit mga requirement, adton pagbabayad hadton real property tax. So, an iba, ini, yana pala, next year pa ngani mag-start adton business, adton na pag, iton business one-stop shop, the whole year round pa it hiya. Pero usually, dida hiton January 1, pero kay holiday it 1 and 2, so dida na hit 3, ngada hita 20, and siya talaga hiya it ilirikat, ikuruha hin mga business permit nga waray, ano, in plaso. Not unless magkamay-ada hin legislative measure or action coming from iton mga august body nga nag-i-extend beyond January 20. Ngan, pira naton nga mga kasugbong, bisan waray mga negosyo, yun, naton mga my friend, nagbabayad talaga hira han buhis. Damo-damo an na kaya. Maupay pa daw may tin-agap kita nga nabayad hiton aton real property tax kay may-ada niya diskwento. Lakip ngani na dig-istorya ha aton ni Kuya Joey Siso, didi ha usa hiton mga licensing officer, busing hit licensing officer, didi naman ha City Treasurer's Office, ugaring bisi-bisihan na hira. Yes, iton nga mga pagtaga-holiday advisory, adi nag-share kita. Thanks much ngada hadton pa-info ha aton, an aton mga kasugbong han Borongan City Information Office, aton it hiya makikita dida hit ira official FB page, bisan pa ngani adton Eastern Samar State University, dida liwat hadton ira official FB page, naka-post adton mga holiday masunod nga mga adlaw. Hiton Wednesday, December 24, special holiday hiya. Iton Thursday naman, regular holiday it hiya. Kay unab it hiya nga pula dida hiton aton kalendaryo. Tapos, iton 29, waray da man pasok, di ba? May hini pa anunsyo an aton presidente. Tapos, iton 30, regular holiday kay Rizal Day it hiya. Tapos, special holiday adton last day of the year, ngan waray da man pasok hiton Biyernes, Enero 2. So, hilaba, no, mga my friend. So, para adton aton dida mga igkarasi ni Mano, mga kawani ni Mano Gobyerno, nga pwede hin mag-holiday. Uy, kay iton, may liwat naton mga igkarasi, mga kawani ni Mano Gobyerno, nga ilabi na adton, adi hiton nagpapaangbit hin mga frontline services, pagtagapanlawas, tapos di kaya sugad hit adi ha, iton nakatuka hit na-assign, sugad dinhi man hiton City COBSART, City of Borongan Search and Rescue Team. Ay, waray gud man hita nira holiday, nag-offset na la liwat po iton aton mga kasugbong. Special non-working day, special non-working holiday, iton Christmas Eve. So, dida iton December 24, tapos dara han ginpagawas nga Memorandum Circular Number 111111, pirmado ini hiya hiton ni Acting Executive Secretary, ni Secretary Ralph Recto, iton 29. Waray pasok and special non-working holiday da man ita New Year's Eve. And iton Enero 1, regular holiday talaga it hiya. Tapos 25, regular holiday da man ita Christmas. Unab talaga it hiya nga pula dida hiton aton kalendaryo, sugad man it Rizal Day. Tapos, iton Biyernes, Enero 2, in special pa da man it hiya, waray da man pasok, dara hadton Memo Circular Number 111 o 111. So, an may-ada ig-vacay. May kahiwadnan, may mga disposable income. Pero kon it amon mga incentive, ate, taken naman hi at least. May gihap ginpapahihinguran. Antes pa man kita kumadto ha unhan, adi anay in amon panmasko. Nagdudungan na didi, Kuya RV. Aton la anay in hiya, iyay. Teka, ge, kadita. Ramdam natin ibang simoy ng hangin. Ito ay tanda na mayroong darating. Pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem, siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit ba nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal nang walang kapalit. Ako si Michael Rojas. ng Radyo Pilipinas. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Bagong Pilipinas, bagong Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay. This is the celebration of the birth of Jesus, and to once again dedicate ourselves and our lives to that service. Iba-iba man ay isa tayo. Bagong Pilipinas, bagong Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Bagong Pilipinas, bagong Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. May na kita 36 minutos an nakalabay ha alas 4. Matatalento talaga ito mga taga Radyo Pilipinas. Mga tatalent ito, mga bossing. In-house daw gud adto nga production. Yes, adi naman in good news. Nasiring hi PAGASA, sara diri in maglabad as of 2 PM today. Iginpagawas ini dida hadton ira official FB page, DOST PAGASA, as of 2 PM today, or 34 minutes ago, nga ira post. As of 2 PM today, December 22, waray low pressure area nga ira namomonitor para nga mahurma nga tropical cyclone formation. Yes, so okay, iton mga LPA, asya it hiya gintitikangan hita mga raut-daut. And pinalasundahan pa ini nira an hour ago liwat nga post. Nag-share hira adton special weather outlook for Christmas 2025. That's December 24. Bisperas hit Pasko, ngada hit katungtungan na talaga hit Pasko. Nasiring adton PAGASA. Adton weather system nga posible makaapekto hit kaudgan nga parte hiton aton nasod durante hiton Christmas holidays, amo hira northeast monsoon, uy, magtatambayayong hira, magkakasugbong hi northeast monsoon ngan or amihan ngan hi easterlies. So, ipaya ta iyo pag-friendship ha nga diri ka magparaksot hit panahon. Dida naman hiton Wednesday, December 24, han Batanes and Babuyan Islands makakaeksperyensya hin medyo maarom, partly cloudy to cloudy skies. Medyo maarom ngada hin maarom nga kalangitan with isolated light rains. Light rains po, waray gamita didi adton scattered rain showers o patsara ka mga pag-uran. Dara daw gud ini adton northeast monsoon, samtang easterlies, amo gud ini hiya adton magpapaarom hit kalarakan nga posible magdara hin mga isolated naman nga mga pagtarias. Tapos padisan pa hin thunderstorm, pwede makituros. Niya na la. Thunderstorms. Hiton hiluag nga parte o dida hiton eastern section hiton aton nasod. So, eastern section kit, mga kapatid, it mga nabalandra nga mga lugar hiton Pasipiko, ha Luzon man it, ha Visayas o ha Mindanao. So, easterlies, adton weather system nga may bearing hiton aton nga panahon nga hiya in magpapaarom hiton aton kalarakan ngan posible magresulta hin mga isolated rain showers. So, mga pagtarias, sana di, sure ka, PAGASA. Wala sana diri magpupudos hin masulog. Iyay. Dida naman hiton Huwebes, ito pa ni Alquin, ata ati mo pa'y nagait nga na adlaw. Gada man. Hiton Thursday, dida na hit Pasko. Northeast monsoon, asya in hiya iton magpapaarom hit kalarakan, diin kaya, ngan magpapauran, scattered light rains. So, mapay kay light rains. Batanes, Cagayan, Apayao, ta samtang magigiyan medyo maarom naman, tungada hit kamaarom. Partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains. So, mapay kay gingagamit didi ni PAGASA, isolated light rains. Asya ini hiya iton masisinati nga panahon didto naman ha Metro Manila, Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon and Palawan, Central Luzon, Ilocos Region, and the rest of Cordillera Administrative Region o CAR, the rest of Cagayan Valley, Cavite, Laguna, Batangas, and Rizal. The rest of Luzon and Western Visayas, asya naman, partly to cloudy skies with isolated rain showers. Ano kaya an pagkakaiba han light rains ngan rain showers, isolated? So, hain kaya mas masulog, magpapatorture kita hin PAGASA. Balitaw, isolated rain showers, so mga pagtarias daman, pero panalagsa. The rest of the country will experience partly cloudy to cloudy skies. Kita na hin dinhi with a chance of localized rain showers or thunderstorms. Dara han easterlies. So, magpakita an gilas ngan it thunderstorms. Ada an posibilidad nga maka-eksperyensya kita hin mga pag-uran, localized rain showers ngan hin thunderstorms. Dara han easterlies. Iya po in mapaso nga hanginan nga nahurupoy tikang naman ha Pacific Ocean. Uy, Arlene, Arlene is watching. Magrasa pa daman ita mga preparasyon, mga karan-on, iginpo-post ni Arlene, Arlene. Tapos ita mga duma. Ay, siya na may it at kanihom, it mga por edad. Pwede ka naman, ano, it mga young ones nga health-wise, it mga choices, it food intake. Merry Christmas, Ate Sok. Tansyo ita mga emoji. Ano yan, Arlene? It im ginkakabisihan. Balitaw, nasiring didi hi PAGASA. Kay forecast man gud la daman hiya. Ini nga weather outlook, iga-update nira. Iga-update ini nira, bangin kon magkakamay-ada hin significant changes hiton weather pattern. So, take note, posible pa ini nira ig-update ha panahon nga magkamay-ada hin pag-iiba hiton weather pattern. Asya man talaga in weather, weather lang. Ini po in permado, ginpermahan adto original nga document ni Sir Juanito Galang, iton chief hiton Weather Division hit PAGASA. Ngadi kita han general weather forecast, ngadi kita hit ira official FB page. An kanan yana nga adlaw, kanan yana nga adlaw, 4 PM to 4 AM tomorrow. Ginpagawas liwat ini han yana la nga kulop, alas 4 han kulop, so 44 minutes ago. Hala, adi, shear line, apektado adton eastern section hiton Central Luzon, whereas northeast monsoon, apektado naman hini niya adton Northern Luzon, ngan han iba pa nga parte hiton Central Luzon. Easterlies naman, na iba pa nga parte hiton aton nasod, so adikit. Easterlies kita dinhi, iton weather system nga may bearing dinhi aton. Aurora and Quezon, cloudy skies with scattered rains and isolated thunderstorms. Dara han shear line, Visayas, Bicol Region, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, and Davao Oriental, cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Dida adton kanan 24 and 25 nga weather outlook, usually an gingagamit nga han PAGASA nga adjective in isolated light rain. So, kaka-expect kita, ano, Sir Galang, hin makaparupahuway kita tikang masulog nga mga pag-uran. Cagayan Valley, cloudy skies with rains, dara northeast monsoon. Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, and the rest of Central Luzon, cloudy skies with light rains. The rest of the country, partly cloudy to cloudy skies with rain showers or thunderstorms, dara han easterlies. So, na may easterlies, di gad man ini hiya gud nagresulta hin mga pag-uuran diri sugad hit ITCZ, as in pupudas talaga it hiya. Northern, adi naman han coastal water condition, hala, dinhi at iyay, it fish didi amon Sandurunggan. Diri la dolyares, dinar. Nakaka-high blood ita presyo. Di ka pa ngani matadi, mapalit, ma-high blood ka na, iyay. Pero kaya nga mabalod ha kalalawdan. O sige, coastal water condition. Hala, kita hin didi. Ito, Central Luzon and eastern section iton Southern Luzon. Adi kita? Teka, pagtinubtubon ta na la. Northern Luzon, rough, 28 to 4.0 meters. Central Luzon and eastern section iton Southern Luzon. Dita Central Luzon, a coastline, lakip pa iton eastern section it Southern Luzon. So, iton Southern Luzon nga nabalandra it Pacific Ocean. So, mabalod hiya. Sugad man na Central Luzon nga coastal waters, moderate to rough, 2.1 to 3.4 meters. So, gin-ibanan hin tala han PAGASA an kahitas-on han balod. Uy, pero kaya diri ini hiya bonsai. The rest of the country, so adikit, mga my friend, light to moderate iton wind speed. So, slight to moderate naman iton balod, 0.6 meter to 2.1 meters. Pero 2.5 ba? Gihapit hiya bonsai, ta kay adi ber months man in, ay usually masulog talaga it agos iton tubig. Kanganyat, adto naton, mga my friend, an didi ha Ando, ha Dibinobo, bisan pa ngani ha Natabunan, naton nga mga kasugbong nga may-ada nira payaw gin-asintar, dida na it nira itutunod hin diri na makusog it agos, current hiton tubig ha kalalawdan. Siring hat nira, sir. Sir, dali na. Dida na kuno it ati ta April. Sige. Pagsidngon, padayon pa kita nga pagbabaluran. Basta in magsusura ka ngani hin fish. pag-andam na la hin sa kakigad nga munar. Pero kon usa ka la daman nga tikaon, usa la ka gurot. Usa la ka guhit didi timbangan na, pwede na gad. Pero diri upod ani mga miming. Magpupuasang. Sosyal na pa daman yana it mga miming. Sugad it miming ni Ate Daisy. Iba bala ito, uy, di na it nahira na ikakaon daman it kinarsel nga fish. Ayun. Kay Emily. Ngadi naman kita hadton gin-share naton, hadton gintratar kanina, hadton mga magbaralaod han syudad han Borongan, hadton ira kanina sesyon. Tapos didto aton news update, an ira naman hat sesyon nga naglabay nga Biyernes, asya iton aton i-share. Pahapyawan la naton an kanina nira nga sesyon para hadton mga capital outlay funds nga mga iginproproponer nga appropriation ordinance, asya adton ira kanina gin-aprubaran han magkaiba-iba nga mga buhatan han mga magbaralaod han syudad. Kadion naton an aton kudigs, thanks much ngada hadton aton mga kasugbong han Secretariat han Sangguniang Panglungsod nga para liwat han mga kagarastuhan hadton ira buhatan. Yes. Kay para hin usa nga buhatan, paggumios, makatuman hit im obligasyon, kinahanglan da may it in pundo. Mga buhatan ni Mano Gobyerno, di ba? Bisan ngani ita mga iginproproponer nga mga ordinansa, permi gad nanakit ita providing funds thereof. Yun, an aton it mga kasugbong. Ano daw la it ira didto ginaristoryahan? Ira Kuya Abit nat ngadto niya staff. Gintututuran ni Kuya Abit dida an cellphone. Ano daw la at? So, yun, Kuya Chen, Vice President, ira dida ginsisiha, ginbabasa nira aton order and calendar of business. Usually, ada da may it ano hit cellphone. Ada nita ira email, iton nga mga kapapilan, mga document, ma-minutes ma it ita ira previous session, ma-order and calendar of business, o agenda, ada na it ira email. Salit kon nakulaw it ira it cellphone, di it ira nagi-games, ira it gintatamdan. It iba naman, kasi mas hiyang, bisan pa ngani hi Kuya Chenny nga techie, mo pa, uy, yadto in big boy. An anak is it ni Sir Leander. Hi Kuya Styles. Asya it iba naman, kay mas hiyang talaga it may papel gihap nga ginakakaptan, ada pagbabasaha, uugad man kay mas man dagko it letra. Oo, kon ada hita papel. Iton mga impormasyon kaysa naman dida hita cellphone. So, asya it nga adton, pero nagpo-provide na hit iton tagsa-tagsa na nga buhatan hita magbaralaod, may hit nira kanya-kanya, mga printer, mga computer. Diri na dida pa kanda Sir Abit. Ira Sir Abit la adton nagpo-provide han impormasyon adton soft copy via email. Ala, ma-sample kita didi hin capital outlay. Tanan ini hira nga mga magbaralaod han syudad para hadton mga kagarastuhan, hadton ira buhatan. Uy, mga, and the tune of, sugad han Attorney Cat, sobra 300,000 pesos para hadton iya capital outlay para in hiya magamit, ano, ngada naman hadton gikikinahanglan nga mga ekipahes hadton ira buhatan. Sugad liwat han kan doktora, kan SPM, Doktora Ana Katrina Anak Tasadak, kan iyo Ate Lyra liwat, pangapagtaga office equipment, sugad liwat kan Tutoy Inat, hi SPM Rosen Dasa, nga nag-preside kanina. Sa tanan nga mga mabuhatan hadton SPM, SPM Glyza liwat. And hi, adi, hi Mano Melcho liwat, hi SPM Engineer Melcho Arago, may liwat hiya didi capital outlay para hadton ICT equipment, sugad man hi Kap Chenny Ibarbia, mga pagtag-ICT equipment. Asya man gud talaga ini yana, ilabi na didi ha Liga ng mga Barangay nga hira it nadadali-dali, nalilihog hit magkaiba-iba nga mga barangay, kon may-ada hira mga isarabmitar nga mga kapapilan, sugad didi ha City DILG, diin pa man nga mga buhatan hiton LGU, kasi naman yana it kinabag-o hit pag-submit hin kapapilan, diri na adton ipinaagi pan typewriter, pero computerized na nga mga documents, so kinahanglan talaga hiya i-preprint. Pangan, para liwat, ano, hadton buhatan han SP Secretariat. So, may pa hira nagkatitirok nga mga pundo para ipalit han mga ekipahe sa ginkikinahanglan hadton ira mga buhatan. Ilabi na didi, ano, ha Sangguniang Panglungsod. Ira in gintitinuhay adton mga tikang sa 19 gupon-gupon pa nga mga ordinansa ngan mga resolusyon. Yes, it iyo kinikita didto nga picture, siya it iyo Kuya Ate Maria Roseanne Dasay. Hiya po adton nag-preside han nasabi nga sesyon, ika-26th regular session hiton Sangguniang Panglungsod. Kasi hiya po yana iton aton acting city vice mayor. Tapos an ira hin previous nga session, an sinurusundan hini niya daw pa didto an adton igintratar han mga magabaralaod han syudad, labot la at han pagtrataran nira hadton mga paghatag, hadton mga proposed ordinance, para an proposed appropriation ordinance para an lokal nga pamunuan han syudad in makapaghatag hadton ginkikinahanglan nga mga benepisyo han mga kawani han lokal nga pamunuan. Nag-approve liwat adto hira hin resolution pag-adapt, pagparig-on hadton kanan syudad, eto, Local Investment Plan for Health para han tuig 2025 to 2028, ngan sugad man adton resolusyon nga mag-create hadton Local Cultural Inventory hadton LGU Borongan, ngan mag-otorisar liwat han nasabi nga Local Cultural Inventory hadton city nga mag-submit ngadto naman ha National Commission for Cultural and the Arts, NCCA, para mahiupod, ano, kun ano an aada han ira nga imbentaryo dida naman hiton Registry of Philippine Registry of Heritage. Ngan sugad man, hala, may ta pa time. Aton pa i-share, o, pwede pa kita mag-share hin usa pa nga resolution nga ira gin-approve. Sugad man adton ira pagpasa hin resolusyon nga ngadto ini itra-transmit ngadto naman ha Senado hiton Pilipinas nga nag-aaro an nasabi nga pamalauranan pinaagi kan Kongreso, na pinaagi kan Senate President Senador Vicente Sotto II, nga magpasa naman adton Senado hin counterpart bill nga mag-aamendar han Republic Act Number 8291. Ini hiya adton Government Service Insurance System Act of 1997, nga para makapaghatag hin opsyon, mapagpipilian hadton mga elected official nga non-career GSIS members nga makapagboluntaryo hin pagbayad han kontribusyon para kontribusyon ngadto naman ha GSIS para makakumpleto hadton minimum 15 years requirement han pagbabayad han premium para naman hira maka-avail, maka-enjoy hadton mga retirement ngan iba pa nga mga benepisyo nga iginpapaangbit hadton GSIS. Nasugad man, gintratar liwat adto an susidlan nga kasabutan han LGU Borongan with Esamelco, kasumpay hini nga pag-instalasyon, konstruksyon hadton Esamelco an three-phase line, didi naman hiton, ginkikinahanglan ini, didi naman hiton City Infirmary ngan Laboratory Building. Ngan padayon pa ini nga pagtatalakayon, isisiha hadton konseho kon diin an kantidad han nasabi nga proyekto in the tune of sobra hin 2.4 million pesos. So, dinhi na kita masalibadyo. Pasko man kuno, ate. Oh God, samot-sari la it aton mga impormasyon. Ug an mga pamaskuhan. Madali na it, my friend. Di na it malala ngan baho. Maniniguruhan it, ngayot mapalad. Sige, damo nga thank-you ngada hadton. Anay, may naton didi mensahe. Ay, adto. Basta, anay. Kasi damo na ipahin, may da mga palanat. May naton kinita didi an aton notification. Sige, magin ano pa man. Okay, sige. Okay, sige. Aton na la ito tomorrow, isuyo didi hiton aton mga kasubong. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Thanks much. An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, ngan kan Kuya Boboy, syempre, an aton super taking engineer, hi Kuya RV de Dios, San Pedro Ortiz, ni Mother Myrna. At isa po, antes kita pumakli ngadto hiton sunod nga taramdan, kon diin magsasarayo kamo an pinakahiluag nga dance floor universe, ngan hin mga balita, mga napapanahon nga mga impormasyon ha Ballroom ng Bayan and more, magbabalita anay kita ha news update. May kalabutan ini hadton mga good news nga gintratar hadton konseho han syudad han Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Nagpumara an ika-25 nga regular session han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan nga pinangunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rosendasa, nga ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Biyernes, Disyembre 19. Hini nga sesyon iginpatapod ha konseho han LGU Borongan Finance Manager ha pangunguna ni Attorney Joyce Caspi Oivico, City Budget Officer, kaupod hira Acting City Treasurer Miss Georgette Labro ug hi Assistant City Accountant Mary Joy Abilia, nga makakatagamtam adton mga kawani han lokal nga pamunuan han mga kalungganayan sugad han Service Recognition Incentive, SRI, kantidad 20 mil de pesos, Collective Negotiation Agreement Incentive, CNAI, kantidad 30 mil de pesos, Productivity Enhancement Incentive, PI, kantidad 5 mil de pesos, ngan han gratuity pay base han issuances, circulars, iginpagawas hit Department of Budget and Management, DBM, nga nagtatalaan han mga pagsurundan han paghahatag han nasabi nga mga insentibo. Ngan upod han gintratar han mga magparalaod han nasabi nga sesyon an request han pamunuan han San Mateo National High School ug han Pinanagaan National High School, kasumpay han Memorandum of Agreement, MOA, ha butnga han Schools Division Office hit Borongan City ug han LGU Borongan. Ini nga MOA in may kalabutan hit pagsuporta hit lokal nga pamunuan ha pagtutukod han nasabi nga secondary schools, kon diin presente ha nasabi nga sesyon hira Borongan City Schools Division Superintendent Gorgonio Diaz Jr., kaupod hira Miss Raquel Bingco, School in Charge hit San Mateo National High School, ug hi Mr. Alberto Azul Jr., School Head hit Pinanagaan National High School. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving.